Вӑхӑтлӑх ӗҫе вырнаҫмалла, услам ӗҫне пуҫармалла е урӑх енпе пӗлӳ илес килет пулсан халӑх ӗҫпе тивӗҫтерекен центра каять. Халӗ вара вӗсем ҫӗнелсе пыраҫҫӗ. Ҫынсене тата тарӑнрах информаципе меллӗ те хӑтлӑ вырӑнта тивӗҫтереҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри тӗп хуламӑрти водопровод урамӗнчи 16-мӗш А ҫуртра вырнаҫнӑ. Ӑна савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен вырӑнсене тӗпрен юсаса ҫӗнетме «Демографи» наци проекчӗ пулӑшать. 2023-мӗш ҫулта Чӑваш Енри лапамсене хута яма 150 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пуҫласа вӗсене пӗтӗмпе 17 регионта хӑтлӑлатма палӑртнӑ. Чӑваш Республики те вӗсен йышӗнче. Ҫутӑ та илемлӗ вырӑнта ҫамрӑксенчен пуҫласа тивӗҫлӗ канурисем таранах пулӑшӑва тивӗҫеҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, кунта ҫак кадр специалисчӗсемпе калаҫса хӑйсене валли кирлӗ тӗрлӗ енлӗ пулӑшу та илме пултараҫ. Кунта кунта психологи енӗпе тӗрлӗ енлӗ консультаци, мӗнле ӗҫ ӑҫта пурри, ҫӗнӗ професси илесси, хӑйӗн услам ӗҫне уҫасси тата ытти енӗпе те тӗрлӗ енлӗ пурнӑҫри ситуацисене тивӗҫтерме май паракан япаласем пур кунта. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Чӑваш Енри ӗҫпе тивӗҫтерекен 20 центр ҫӗнелнӗ хыҫҫӑн хӑйӗн алӑкне уҫмалла. Кунта тӑрӑшакансем палӑртнӑ тӑрӑх, 14 ҫултан аслӑрах укҫа ӗҫлесе илес текен ҫамрӑксем чылай. Вӗсене те пулӑшаҫҫӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ҫынна карьера картлашкине палӑртса аталантарма май паракан лапам пулса тӑрать. Палӑртса хӑвармалла, ҫӗнеллӗ центрсенче ӗҫлеме Консультантсем ятарлӑ пӗлӳ илнӗ. Пӗлӳ шайне ӳстерни вӗсене кашни килекене тивӗҫлӗ пулӑшу пама май парать. Артур Федоров та кунта ӗҫ тупас тӗллевпе ҫитнӗ. Мускавра ӗҫленӗ пулнӑ, пысӑк стройкӑра. Халь кунта куҫса кунта ӗҫ шырама тытӑнтӑм, кунта килтӗм. Ӗҫ шырав хамӑн профессипех. Мастер-строитель, отделочных работ. Кунта пӗрремӗш раз Ну, питӗ килӗшет, ага, пулӑшаҫ, вӑйсӑрлантараҫ. Компьютерпа пӑртак ӗҫлеме пӗлмест те, мана веҫех ӑнлантараҫ. Кунта кӗмелле, кунта тумалла, ун пек тумалла тесе. Шупашкарти Водопроводная урамра вырнаҫнӑ ӗҫпе тивӗҫтерекен центр кашни кун 80 ҫынна йышӑнма хатӗр. Вӑл ирхи сакӑр сехетрен пуҫласа каҫхи пилӗк сехетчен ӗҫлет. Анастасия Сидорова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.